Molo, Wamkelekile. Thina sisezoqhubeka ngamaphawu obalo ke apha namhlanje. Xa siyazi ke into yokuba u-x kwaye nesekile eno-x ngaphakathi u-y ulingene no-x odityaniswe no-3y kwaye no-x kwaye nesekile eno-plus ngaphakathi y ulingene no-4x onyuswe ngesibini thabatha u-y squared okanye u-y onyuswe ngesibini, fumana u-negative 2 odityaniswe no-3 le lasekile eno-x ngaphakathi thabatha u-1. Masiqaleni ke ngokusombulula sihlalutye le nto enikelwe ngu-3 lesekile eno-x ngaphakathi thabatha u-1. Ke ngoku le nto andithi ichazwe apha ngokuthi xa sino-x elinye inani apha, u-x apha ngu-3, apha simbona khona u-x zongenisa u-3, kwaye lasekile eno-x ngaphakathi ilingene no-x odityaniswe no-3 no-y, le nto engasemva kwalasekile eno-x ngaphakathi. Ke loo nto izawusinika u-3x, u-x apha ndithi ngu-3 odityaniswe no-3 ophindaphindwe no-y, u-y apha ngu-negative 1, loo nto andithi ngu-3 thabatha u-3, loo nto izawusinika u-0. Ke le nto le ekufuneke sifumene apha ngoku izawusinika u-negative 2 isekile eno plus ngaphakathi y. Ke ngoku le nto andithi ingcazelo apha yethu apha phezulu ithi sizothatha u-x siyiphindaphinde kayi-4 sinyuse ngesibini loo nto leyo. Ke ngoku sizoyazi into yoba sizothatha u-4 u-x squared andithi ngu-negative 2 onyuswe ngesibini, sizothatha u-4 ophindaphinde kayi-x, le nto lo x lo oza ngaphambi kwelinye iphawu lethu lobalo, loo nto ke sizonyusa ngesibini thabatha u-0 squared, kuba sizothi sothabatha u-y squared, u-y yile nto eza ngasemva kwelina isekile eno-plus ngaphakathi. Ke loo nto izawusinika u-0. U-4 u-negative 2 onyuswe ngesibini ngu-4, ke loo nto izoshiya no-4 ophindaphindwe kayi-4, loo nto ngu-16.